Wow. Iya. Ini ada apa ya itu ya? Ya Allah. Ini ada kasih boleh. Ini hijab pasmina. Makasih. Ini kayak hadiah kan ulang tahun loh Zi. Yes, Kak. Ini lucu banget. Hai. Apa sih? Gemoy. Ya nanti dipakai ya. Siap. Di Korea ya. Ya Allah. Ini pertanda harus menjadi wanita kue juga ya. Menjadi yang colorful, jangan hanya hitam coklat ya, Vira. Iya.